bella a tutti ragazzi benvenuto a un nuovo video sono reda e oggi siamo su un altro video siamo su agario facciamo tutto qua mangiamo tutto quante caramelle non so cosa sono però pigliamo tutto scusate se non guarda tanto la fake cam però sono concentratissimo uoah pigliamo tutto tutto voglio queste mafia mafia no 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 lo sapevo continuiamo lo stesso guarda guarda questo poi io giunato un po no no figlio di unisi comunque dai attenzione gioco di prestigio mi sono pure bloccato pezzo non facciamo figlio di un dog dai eh andiamo ok c'ho Obama pure prende Obama dai vai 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 ma vaffanculo sta mrr chi ti ha visto ma dai non so che posizione sarò sarà ultima posizione momenti lag attenzione non vedo niente attenzione passato pallina o sono messo caramella che faccio lì ma questo è più bello rispetto a quello che c'è sul cellulare vai vai corri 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 vai no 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 bazardo no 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 siga come veloce attenzione fuma per vai vai che faccio prove piani fai scappi quando ti riprendo so non pensavo che c'era il mio cane invece no ok a terra di qua terra dei miei palle stronti un mincea per la francea non non adesso cazzo ma fan cul mare mi tempo ok un po' fai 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 guardate la telecamera che stanno trovi trovato con te a fanculo ok inizia mi fa rifacciamo Pagosa botta buona ma sento ma la sento Ok ok che questo è l'ultimo tentativo Per l'ultimo vuol dire Pocchio E' l'ultimo E' l'ultimo D'amore stronti Oh E' l'ultimo E' l'ultimo E' l'ultimo E' l'ultimo Marevi Pagate sotto Dai No tu che vuoi No non diciamo a te Oh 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 noia troppo ok boh basta c'è non c'è nada e che cazzo affanculo non riesco a fare una cazzo di cosa basta è l'ultimo sono qua che sto in una maniera comunque da red è tutto e ci vediamo al prossimo video bella bella